E aloha hou nō kākou. Ke kēia ka wikiō wēwē kuhikuhi hoʻi nā mea hoihoi o loko o kēia mahele o ka heluhelu ʻana. Um, nui nō hoʻi nā mea e hana ʻia nei ma loko nō o kēia, a nui hoʻi ka mea hoihoi i, i, i koʻu manaʻo. Um, mea, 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 kēia hoʻomaka ʻana nō me kēia he ʻano ʻoli nō no, no ka hōʻala ʻana i kekahi kanaka. A ʻaʻole wau kamaʻāina i kēia mau wahi inoa, Mahiʻanu, Mahialani, he ala ka maile hihi, he aha kēnā, he aha ke kumu kēlā he mea e hōʻala. E ō aku nei lā e ala e, yeah, so, mea hoihoi nō hoʻi kēnā. Um, hoʻomau nō kēia, you know, ma kēia mahele, hoihoi loa nō ka hana a Kawelo i Kaiʻehuʻehu lāua ʻo Waihinalo. Um, aia nō ʻo ʻOlepau, a aia nō ʻo ia e moe nei, a ke kāhea nei ʻo Hiʻiaka e, e, e kipa mamake nō kou me ka hale ʻai, a ua pōloli nō hoʻi lākou, akā ʻaʻohe pane mai o, o ka hale, a ua ala mai nō ʻo ʻOlepau, a ʻōlelo mai nō ʻo ia, ʻo Hiʻiaka paha ia. Ha, lālau ka paʻa, hahau aku i nā, i nā akua o lākou. But then, uh, wahine hōʻole mai nō hoʻi i ka ʻōlelo a ʻOlepau. A ʻōlelo nō, a he wahine ʻinoʻino nō ʻo Hiʻiaka. He luahine, he ʻinoʻino. He wahine ʻino e kū nei i waho. Um, a ʻaʻole lākou e pane. ʻAʻole lākou i pani, pane, a hoihoi nō hoʻi kēlā, ʻoiai manaʻo nō ke ʻōlelo nei kekahi e pane aku, aia nō kēia mau wāhine hōʻole ana nō a ʻaʻohe pane. Hele nō a he mau manawa nō kā Hiʻiaka i ʻoli ai, a he mau manawa nō ʻaʻohe pane. A ma hope, ma hope a kā lākou kekahi manawa kāhea aku nō ʻo Where is it? Ka, kāhea aku ʻo Hiʻiaka iā Waihinano me kona inoa ʻo Wait a minute. E Waihinano, wahine a ka poʻipoʻi ē. And then nā mea o loko a pau o loko o ka hale, e ō, e ō lākou. A ua hoʻōho like mai la nā mea o loko o ka hale. Eō! E ʻai ana kou ka hale a pau. Hōʻike ʻia nō ka hōʻoiʻoi maila nā mea a pau i kā lākou ʻai ʻana. Pehea lā hoʻi kēnā? Auē. But hoihoi nō kēlā ʻano manaʻo, ʻeā? ʻAʻohe ka, kāhea, ʻaʻohe komo i loko ka hale. ʻAʻohe hana a ʻOlepau. Manaʻo ʻo ia, a na ka wahine nō e hana. ʻO ia nō paha ko lākou kuleana, ʻaʻohe ona kuleana, ʻaʻole hiki iā ia ke pane. Makes me think maybe he isn't a, isn't an aliʻi, I don't remember. But anyway, uh, hoihoi nō hoʻi kēlā. Uh, hoihoi nō hoʻi kēia ua mea. Uh, ʻike maila ke kaikuaʻana o ka pō ma, maʻilele. ʻO ia ka mea like nō o ka pō ʻula kīnaʻu, ʻeā? Kekahi inoa ʻē aʻe o ka pō maʻi lele. A ʻo ia, ʻo ia nō ka hana o kona maʻi. But aia nō ʻo ia ma laila, ma Maui. Aia nō Hiʻiaka, kēia, kēia ʻoli ua ʻano kamaʻāina nō au i kēia ʻoiai he ua like nō kēia me kekahi ʻano ʻoli komo. Liʻuliʻu a aloha, I think it's ka uka o Koholālele. I don't remember this ka ua hele, but mau kuku pāpala, komo komo hoʻi au, mai hoʻohewahewa iaʻu. Anyway, uh, he aho aku mai pono. So, ʻōlelo mai kēia ʻoli, ʻoli mai nō i Hiʻiakapōleopele, kāhea nō ka inoa o ʻōlelo ʻia, hoʻokomo ʻia ka inoa pono, ka inoa maoli o Kawelo-kai-ʻehuʻehu. ʻŌlelo mai nō, a, ʻū, pono kou kāhea ʻana mai iaʻu, ʻo ʻoe koʻu kaikaina, ʻo kou kaikuaʻana, kāhea mai ʻoe iaʻu, a, kāhea mai ʻoe i koʻu inoa. Kēia, hoihoi, a no laila ʻo Kawelo-i-kai-ʻehuʻehu. He kaikuaʻana nō hoʻi no Hiʻiaka. Hmm. So, ʻelua, he, kēia, ʻōlelo ʻia he kaikuaʻana, ʻeā? Ka pō maʻi ʻula. E, ʻike maila ke kaikuaʻana. ʻAʻole ia he hoahānau. Kekahi moʻolelo, ʻōlelo ʻia he hoahānau ʻo ka pō uh, ʻula kīnaʻu. Akā, kēia he kaikuaʻana hoʻi ʻo ia. A he kaikuaʻana nō hoʻi o Kawelokaiʻehuʻehu. A ʻaʻohe hiki ke pane ʻo mea ʻo ka pō maʻi lele, ʻoiai ʻaʻole nāna ka hale, ʻeā? ʻO ka noho mai nō kāhea mai o Pahia. ʻO ia nō hine mai iho kāhea ʻole maila. Uh, somewhere else it says that ʻaʻole nāna ka hale. ʻAʻole nona ka hale, ʻaʻole hiki iā ia ke pane. Kala mai kaʻu uh, scrolling man. O, ʻaʻole hoʻi e hiki iā ia nei ke kāhea aku no ka mea ʻaʻole noi, no ia nei, no, no nei ka hale. Noho nō kēia uē i ke kaikaina. So, hiki, ʻaʻole hiki iā ia ke pane. He, he mea hoihoi nō hoʻi kēlā, ʻeā? If it, the hale doesn't belong to you, ʻaʻole nāu nō e pane. No, na ka mea o ka hale. Na ka mea nona ka hale. E. Um, e aho aku. Yeah, yeah, yeah. Hele a leoa i ka make a, a ka ʻai ʻole. Leoa, yeah, thin. They've become thin um, because they haven't gotten to eat. Uh, he aho aku kēia oh, mm, na wale nō ka haku. Kēia ʻōlelo ʻia, oh, e, ua, ua maopopo iā ʻoe, Hiʻiaka, ka inoa ka kona inoa, a ko ʻOlepau inoa, ʻōlelo mai, ʻōlelo mai ʻo ia, ʻAe, naʻu wale nō i haku ka inoa o nā mea a pau o kēia ʻāina o Maui nei. Hoihoi loa nō kēlā. ʻAʻole i lohe ʻia kekahi mea like me kēlā ma mua. Uh, but anyway, it could just be an expression like, right, yeah, I know everything on Maui. um, ma hope, ho, you know, hōʻoiʻoi, a i, i ʻole ʻoe kamaʻāina, hōʻoiʻoi, um, hōʻoiʻoi, to show off or act superior, to flaunt. Me kēlā nō kā lākou hana, ʻeā, no, no ka meaʻai. Um, hōʻoiʻoi maila nā mea a pau i kā lākou ʻai ʻana iā lākou nei. A hana, hana ʻino nō hoʻi kēnā iā Hiʻiaka mā. A, a aia lākou ma waho, ma waho mau nō o Hiʻiaka mā o ka hale. Um, he aha ma neʻi, um, and then ʻōlelo mai nō, uh, wait, i aku kahe aʻe. Lohe ʻo Lohiau, ʻī mai ʻo Lohiau, ʻO e, ʻōlelo mai nō ʻo Hiʻiaka, E, e kau aʻe paha wau i ka make iā ʻOlepau. Lohe nō ʻo Lohiau, a ʻōlelo ʻo ia, E, where, where is it, e, ma, oh, it doesn't say e, ʻī mai ʻo Lohiau, E make nō ʻo ʻOlepau iā ʻoe i kēia lā, ʻae, oh, right there it says, u. ʻO ka make ʻana o Lohiau, ʻo ka make ʻana o ʻOlepau, ʻo kuʻu ola nō ia, wahi a Lohiau. So he has no problem with it. Make ʻo ʻOlepau, ola wau. Uh, that's uh, kekahi mea hoihoi. I don't know what to think about that. Is there a balance in life? Um, this one dies, then I will live. That means I will live. Hmm. Anyway, kēia ke kāhea ʻana, ke oli nō, ka, or ka mele ʻana nō no ka make ʻana o ʻOlepau. Kau nō ʻo ia, kau nō ma luna ona um, kekahi ʻano make. Um, ka make kalawe. Oh, kalawa. Make kalawa. Uh, I think it's this, the pain. I think it's a curve. Goes from one side to another, yeah. Make kalawa, kēlā ʻano ʻeha. Ua hele au a puni ka ʻeha, ʻo kuʻu make wale nō iho, wale iho nō i koe. E, ke hele ia ʻo ʻOlepau a puni ka ʻeha i ka maʻi, he kālawa. ʻO ia ka hana, ʻeā? A ʻōlelo mai nō ʻo Waihinano, Oh, ʻaʻohe maʻi. He nui ou akua mai ka niʻo puka a ka niʻo poʻopoʻo. ʻO ka mana o ou akua, ʻo ka mana o kou kahuna, hōʻole mai nō. ʻO ka hōʻole nō o ka maʻi no kā māua heleleʻi nō mai ou, yeah. Anyway, but ʻo ia ka hana. So ʻo ia ka ʻōlelo ʻana a nā, nā wāhine, ʻo Waihinano a me ka leo, Kawelo i Kaiʻehuʻehu. A, ʻaʻohe, ʻaʻohe maʻi, he nui ou akua. ʻO ka mana o kou kahuna, hōʻole nō. So, ʻo ia ka mea hoihoi. Bah, this guy is hurting. And ʻaʻohe o lākou kono aku iā Hiʻiaka e komo i ka hale. Hoihoi nō kēlā ʻano o ka, o ka Hawaiʻi. Okay, aloha.